tua. Amen. Fa mai le upu se tasi o upu e le mawhai o na pese le launga. Ai mawhai o na launga le pese. Amen. Ese le matango fio upu le pese fa mai e le o le taulanga. E le o le leo te tele o mea na whai. Ai te whai e leo tua. Tonu e tau te le o i lole si la pesi la fia ina o tau le mafu anga na tūsi e le pese lea. O le pese lea na tūsi e le whaletua i a lesi unoi. O lona whaamatala ina i le mafu anga o le pese. O le sunga i le whaafengai ngai a pasta a lesi unoi. O i o le whaletua o le sunga le whaafengai ngai a pasta Samoa unoi le Ekalesia Peace Chapel i Samoa. Na isi atasi o aso na sa ufa alongo i whaamatala ina i le tala anga o le pese. Na isi aso na noa i e tā lai ke riso i le misiona fu ele Ekalesia o leo e tā lai tutono mota malawa e le i tala ia la le Ekalesia no e tā lai ke riso ina ia whaalaua i tele le malo le atua. Eisi tasi o aso no atu e tā lai ke riso ia mana tua la o ia o le whaletua o le whaafengainga ia i tutono le Ekalesia e whaaloalongia ia pe respect ia e tangata i tutono le Ekalesia peitai. O leo ua wo e whaile lātou ngaluenga tā lai ia manisi fo le au whai ngaluenga ia manisi fo le Ekalesia. E wha mai isi tasi o aso no atu isi tasi o ainga. Ia ai savani me se tina fo i lea ia watuli na ia i fafo ma le fale ia ma lafo fo i ni upu ia. Ele o te leilo ala po ani upu pa I have a feeling o ni upu masoa ia po o ni tala le tala fia ngai fo i. Ia sa lafo le nei fo i tina i lea. Ile au na le tua na la tu tala ia tu le tala le fa tau ya ke riso fa pena uma lava tato fo longa ya tonu na ila se mena walu fo ila io o fa tua wa nofo ma tu watu ya le fo i vaenga ile tua matatalo fo i mole tangata ya ai tala no ya ile tua ma ave u por pese nei foi mai ya ele o le tau langa po le o te tele o me fai o le usita i ma fai. Hey man, ai orisi upo le pese nana la sa au mai o le upo le pese te mo umai tono tu spa ia. Ele i tu sia mai se isi na au mai le anganga o le atua. O lo au mai fo ila fo mai au ne mita le poto i lona poto ma le malosi lona malosi. O le mita ia mita o ia ina ua ia i loa o ia o Iova o le whaia le alofa na te whaia le ami o tonu ma le whaamasinonga i le lalolangi. Amen. Fa mai i o tātou mita ina ua tātou i lo Iova. Ai fa mai i o tātou o le tangata e to o tele lātou e whai mai ma lātou tau le no ke riso. Fa mai a watu e tala i atu Iesu fa mai o le Iesu wara ngā le fa mako kapua i wara tala na ai lātou e watu le Iesu fa mai i o le koe e kusaka ko Iesu. Fa mai to o tele i lātou e tau lo ingoa i le aso. Fa mai na o le na whaia le fina ngalo le tamaha. Amen. Le fina ngalo le tama na o le na whaalongo i le upu manga tete mawhai. Amen. Whaalongo i le upu manga tete mawhai. You find in the scripture te mau i le whiongpa i a le atua. Amen. Tātou tala noa i foi i le tāhua o lo whaalongo mawhai. E sea i le unga na o ea tangata e te tūma e ata asea o no la ulu whale atu le manuia o na sa e usita i le atua mawhai na e whaalongo i na upu mawhai. Amen. Hallelujah. Whaatalo whaatu i le swafa manmano Iesu ke riso e le nei tae au i le paia manmano si tātou watunu. Tina mata maa mātutua i le lo si tātou watunu i Samoa whaapea foi i a te o se tafo le lalo langi o lo e maua mai ai whaina e asiasi Sauniga Lotu le nei tae au vi ia le atua whai o naua mo se teimi tātou te mafutai o leo wato e se e mai le tātou Sauniga Lotu i le itula e lua ia wa uli o aso sata itasi o le ale tu e whaatino ina le itula e se fulu ia ono se teimi e tala whea ngai ia molo le tangata ia mo le whaatino ina ia tonu foi o se taimi tala fia ngai lea ia mo to telo i tātou i le isi tafo langi whato a malei fua mai whanunga le lei whaatalo whaatu le swafa manu malo Iesu ke riso. O ana pō na whai le mātou fontatalo ana pō le mātou Bible study le mātou maftanga te ualu le mātou vi inga ai ave le atua ia se upu fo i le tai o le mātou Bible study. O le mātai o e lima
na usau wala na poe o fu ena nei le taia o le ala mo te mafau ia mo o meditate o pe o te toe fo ino le mea memua ia mafau fo ile fiongo pa ia le atua ia mo o tonu o se fe auta o fo i mo tatou o le matai o le limo le launga Iesu nungo le maunga no tilo ile nei tai ao ia mafai mafaufaunga ia i Faa-Amuia le nganga o le atua au mai se le whaauinga ina o le loloto o le launga. Amen. Ina ia mawhai ona toe whaamanatu ia te tātou ma tātou wholaunga. Ona o le tangata le launga. E le na o se whai launga. O Iesu ke riso. O ia o le tātou whaola. O ia o le atua na whaia le langi malalulangi. O lana launga Faa-Amuia le lunga le maunga. Le la tātou tanoai. Amen. Pea no whai atu mai le upo le pese. E leo le taulanga ma leo tele o me whai. O tātou te mita le tātou poto. Por tātou marosi. Ia tātou mita inu o tātou i loa le atua. Ana o le ala e whaalongo i le upo le atua. Ma whai. Amen. O le ala i le launga le Faa-Amuia Iesu. O fita no e te mautono le matai o e lima. Amen. O le toa tele i tātou ma taulo toa ia lea foi. Ia lea foi i le launga lea Iesu nunga le maunga. Tātou talo mua. Le tuan mātou tamavi ia la ua fio. Sauni le nei tai ao e tala noa ma tala ina lau upu. Faa-Amuia lo wanganga se i whailoa lo mana. Ai mise lo poto. Se i e whailoa le mea lilo na rātia. Mo i lātou ue alo lofa i ate. Oi, au mai upu whaingo fie. Manangangana whaingo fie. Whaata inga. Ai mise tama. Ia ma whai ona wheso o tailo wanganga i tatala. Mata o i lātou o e o fia va ai. Ai mise o lātou loto o e o fia talia. Lau upu le nei tai au. Tama, se i e tala ina lau a fionga. Si o mātou ai mo mātou ma ona whaaleanganga. Si o mātou whinu i le susio o lo manuia whaaleanganga i ate i mātou. Faa-Amuia e tama nei tai au ma lau upu. Tu atu i lau fio i lo wanganga. I le suafo Iesu ke riso lo mātou. Li ima lo mātou whaaola o vala aua tuai nei. Amene ma amene. O le launga lea Iesu nunga le maunga. Amen. Mai ua sila atu, tato amata me whai mua, ua sila atu ia i le motu o tangata, ona maliu wa e lea o ia i le maunga, ua nofo ai i lalo, ona o mai ai lea o ona so o ia te ia. E le o le motu o tangata na o ia Iesu, o ona so. Amen. Mai na sila Iesu i le motu o tangata, o na alu leo Iesu i lunga le maunga. Amen. O maliu lunga le maunga. Ona ua nofo ai i lalo. Ona o mai ai leo ona so o ia te ia. E leo le motu o tangata na o ia Iesu. O ona so o na o ia i whaalongolongo. O lea lai tala no Iesu i lea. I ona so o tangata o lai whaata i ta ia te ia. E leo tala noa la Iesu i le motu o tangata. Amen. O lea lau wa ave Iesu lana la unga Faa-Amuia. Ile au soo la tau o e muli a te ia o e a fai le la fai ma fata ita inga i a fo i tangata le lana ina o sila atu Iesu le moto tangata ia ona maliu le Iesu lunga le maunga ai o atu i lo na so o le lo la tala no Iesu lo na so te le loa pa wan me lo te loa o to sfulu so Iesu o lo na winga to sfulu tangata i tala no Iesu i amen. Whai meila i foi upu e lua. Wa ia feta la i atu, maa o ia te i lātou, ua whaape atu. Amuia e loto mau alalo, a wae o lātou le malo le langi. Amuia e whaanonoa, a wae whaamawhanawhanaina i lātou. Amuia e angamalu, a wae whai mo lātou tofio le nuu. Amuia e fia aima fia inu i le ami o tonu. A wae ma ona i lātou. Amuia e alo lofa atu. A wae alo faina mai i lātou. Amuia e loto mama. A wae lātou te ilo atu le atua. Amuia e whaatupuina le file mo. A wae tā ua i lātou o ata lii o le atua. Amuia e sa waina ona o le ami o tonu. A wae e o lātou le malo le langi.
Amuia outou pe a lātou upuleanga ma whaasawa ia te outou. Ma lātou tua ina pepelo outou I mea leanga uma ona o au. Ia outou oli ma fia lava. Awa o le langi lo outou tau ia tele. Awa na whaapea ona lātou whaasawa I perofeto e na mua ia te outou. O outou o le masima, o le lalolangi outou. Ai a whaia mā ngalo le masima. Pese a se mea Faa-Amuia. E le ai se mea toe au ngā ai, na ona la fua ina I fafo ma solia e tangata. O outou o le malama o le lalulangi outou. E le mawhai ona lilo le ai ua tu I Luga Ole Mauga. La tau te le tutu ina fo I le la mepa I le tuu, hai I lalo o le mea e fua I saito. Ai tuu I lunga lava o le tuu ngā la mepa. Ia pupula atu wai I e o I le Faa-Amuia. Ia whaapea ona pupula atu lo outou malama I luma o tangata. Ina ia la tau I loa la outou wa mio le lei. La tau te vivi I atu wai I lo outou tama o I le langi. O le whai upa se fulu ma le ono, o I te ilo ai, o lai tala noa Iesu I lona au so e to os fulu ma le lua, ia whai la tau ma wha ta inga I tangata le moto o tangata. Amen. Pe no whai atu whai upu mua, whai mai ua sila atu Iesu I le moto tangata, ona maliwa e lea o I le maunga ua nofo I lalo, ona o mai ai lea o na so o ia te ia, so e to os fulu ma lua Iesu, lea la wala unga Iesu Luga Ole Mauga I ona so, ona whai mai la I o whai upa sifulu ma le ono, ia whaapea ona pupula atu lo outou malama I luma o tangata, po le moto tangata, ina ia lātou I loa, la outou wa mio le lei, lātou te vivi I atu wai I lo outou tama o I le langi. Amen. O lea lai tala noa Iesu I lana au soo, po o tangata o lai whaata I a te ia. Aia ona tātou wo e analyze ia mau ili ia totonu o le Faa-Amuia lea Iesu, ona ua ave mamahina e pe ua tau mamasangia le upu Amuia. Amen. E pei o se upu fo ile le fuma e Amuia o e pei e a fo ino le me o le upu le Amuia ma le manuia. E pei o se upu fo ile le wa in vain. Wale o to Iesu na ta ua po ua le eise se value pe a ta uina e tangata. Me se ala vai tau le nei. Ona ua whaonga ina fo ile le pe o se ulanga. Ia pe o whaiwara Amuia o kou. Amuia o kou. Ai o le tangata le feta lai I. O le upu Amuia le I le whamai le upu bless. Tu tusa le leile winga o le upu le whaliliu le winga o le upu quick lea. Ma le ona winga foi I le upu e Peru. Le whaliliu mai ino whai mai le atua ia a tamu ma eva. Pe bless. Ina ua Faa-Amuia le atua I le amatanga. Tu tusa le leile winga o le upu le nā. Ma le winga o le upu e Peru le whaliliu mai le upu lea Amuia e loto maualalo. I le Faa-Samoa ina lai toi ina o le foi upu lea. E ese lona winga mai le Faa-Amuia ina I le afoi. I le whaaliwinga lea Samoa le SOV po le a. A o le whaaliwinga le Katoliko. Lai maua I le winga o le pito I le alofo mai. Amuia e mātitiva I le anganga a wae o la tou le malo o I le langi. O le whaaliwinga le Katoliko. O le ala o ngatasi le whaaliwinga le Katoliko. Ma le tele o whaaliwinga Wha-Peretania. Amen. Whaftai le tua le ala tato te mo whaaliwinga e lua. Samoa ia ma le whaaliwinga le Katoliko. Le tato te mo mai ai. O tutonu le whaaliwinga le Katoliko. O le mātitiva I le anganga. E le ona tātou tana noi le loto maualalo. Ia, e winga tusa, ai pi e mamao la so na winga pe atau mwhai talatala. Ai pi e vavi ona whaingo fie pe atatou o mai wha o ngālea le mativa I le anganga ona whaingo fie rola I ona malama oe ia matatou umalava. I le mea lai tala noa mai a Iesu I. Amen. Whai mai, Amuia e matativa I le anganga a wā e o la tou le malo le langi. Amen. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. For my but you remember the scripture that says, for my he bless us with all spiritual blessings in the heavenly realms. For my in the spirit. For my waia Faa-Amuia mai tatou, Imanuia uma I le anganga.
o laua uma na ia whaamanuia uma tātou I mea leanganga. Wa tātou mau oala I leanganga. A whaila e te mativa I leanganga, lai whai matuspa ia, amu ia oe. O le blessings lai ave ese a, because o laua uma ona available le spiritual blessings for you. He make it available for you. E paule mea oe whai, ole au mai o lou whaatua e au mai le whaamanuianga lau already available in the spirit, ina ia whaatamau ainga ina oe leanganga. O lala e tala noa tuspa ia, ma whaamanuia mai Iesu, ma whai mai lana au soo. Amu ia o tau pe au tau mātitiva I leanganga, ono o laua iai lea. O laua uma ona whaamanuia mai ke riso. Whaamanuia mai lea tue a te I tātou, I manuia uma I leanganga. All the spiritual blessings. Wa uma ona ia whaamanuia mai ai, o le manuia. Amen. I le upu le tutonu le manuia, le upu amu ia lea. La o maia upu le winga le upu e tasi. E te le o lona winga, e le lava le upu blessed, ma le upu amu ia e whaamatala ai. Ono o le winga o le upu le whaaliu mai le amu ia ma le blessed. Enrich, happy, fortunate, delighted, pleaseful, and blessed. O winga umana le upu. E le lava la le winga le upu amu ia e whaamatala ai. E pio upu ia lata. E le tau whaamatala hino le upu le whaaliu mai le upu le. Amen. Le te le o le whaamanuianga. Le tala noa mai a Iesu mai amu ia he mātitiva I leanganga. O iei se mea wa lack ai o I leanganga. A tonu o nai lack le wisdom, lack le knowledge, o ngai lack le gift of the Spirit. A tonu o nai iei se mea nai lack ai oi pele o ato ai oi. Ele o se curse. O laua, fa mai Iesu, amu ia o elana o laua iei le mea available. Mo I lātou o lai fia maua le poto, o lai mativa whaaleanganga I le poto. E le o whai melitus pa I e curse oe. A lai whai mai o le atua sea, o lai available. Hey man. Pau ale mea lai no tātou le maua le poto mai le atua, ina ua o tātou le ole. Fo mai o ai se le eise poto, ina o le atuia. O lai whai mai le atua e o le atu. E le o ai o le atua le poto. No, he's already make it available for us. Mo umona iai le poto, mai le anganga, mo I tātou e le o lava le iloa, o laua umana wha mai le atua, o le mai. O mea alofa umala le atua, tau tala ngana ese o mea uma wha le anganga, wo already umona tau nia e le atua, o lau available. Amen. La lafu mai Iesu, amu ia, amen. O le whai upu whai mai, amu ia e wha noa, a wai whaamawhanawhanaina I lātou. O le foi upu lea. E tele na whaongaina tele tā ngata I le pe amaliu se isi. Pe ua whaanoa se isi ino ua kipi e langa boyfriend ma langa girlfriend. Po ua whaanoa se isi. E whaongaina e whaongai tangata le foi upu lea. E le o le winga le nā o le foi upu lea. E le o le whaanoa le nā. Lea mai le winga o le foi upu lea. Amen. O le winga o le upule amu ia e whaanonoa a wai whaamawhanawhanaina I lātou. O lai tala noa I le tangata ngā sala ua sala mō. O winga I o upu ia leo o whaapupu a tunga. O lai tala noa a o neina e anga sala whaataita inga. A whius tangata anga sala. Ai te I ua o ina e lea tua. Amen. O le ale mea tupu. Whaanoa tangata le nā. E whaanoa ono la ua o ina. Ia po la ua, o le teimi lava e te iloa ua e anga sala. Ua e la ngona lo whaanoa. Asea, ono la ua e iloa ua e anga sala I luma o le atua. Ua e whaamawa lalo loa. Lea lai Faa-Amuia e le tuspa I le tangata na. Le tangata ua whaanoa ina ua e iloa o ia o le tangata anga sala. Foi mai, amu ia e whaanoa. A wai whaamawhanawhanaina I lātou. O laua iai le whaamangalonga I te mapu iai. Wa e maua le winga o le whai upu. E le o le maliu fo I le maliu le tangata ona apalai e rola I whai upu le ma ia. Amu ia e whaanoa wai whaamawhanawhanaina I lātou. It can be apply pa o le winga moni o le whai upu.
I le saunoanga Iesu, e le o tala noa i le whaanoa noa le nā. O lai tala noa i le tangata ua sala mō mai i le a. I mai la nanga sala, e wha mawhana whanaina. Amplified version. Blessed, spiritually prosperous, happy to be admired are the poor in the spirit. Oh, nei, o whai upe tolu le nā. Whai upe wha, sorry. Amen. Amplified version. Blessed, forgiven, refreshed by God's grace are those who mourn over their sins and repent. For they will be conformed when the burden of sin is lifted. Amen. Hei, ese o la la tala noa la le po le mon po le oi po le foi. Na le upu la fa sa mo le mon. O le fa no no. O la la sa o fa no no. Esa o fa no no. O la la tala no le tangata ua fa no no ilea ina ua langona o i o tangata ngasala. Ele o fai mai wa ile taimi e te se ai lumo le tua. This is what happened to a lot of Christian. Ele taimi e te alu ate i wa se oi. Wa e fa no no ala ilo loto. Ina ua e fa no no ilo loto. Wa fa vai ai oi te toe fo ile tua. Is that ever happened to you? Wa tupu le mea le nā o lo se i lumo le atua, ma ua e wha anoa noa ia me whai mai, I am not worthy. E leo toi anga le atua, e le au e koe ka ua o lo wakari i langa ua o koe whai o whai le ngai anga sala le atua. O le tele o taimi, e wha avalea i tātou e ti apolo mwhai mai, e le toi wha mangaloa o e le atua. This is the good news. Whai mai Iesu, Faa-Amuia o tau pe au tau whaanoa. When you in that position, o le taimi lava e te o le taimi le nā, ua e la ngona o oir tangata sala, ua e anga sala, ua e whaia se mea ua matua i loa o e ti ngā ile atua. Foi mai tala tu, o le taimi e te la ngona ai, whaamaua lalo, o sea, foi mai, Amuia e whaanoa, a wai whaamawhanwhanaina, o la ua iai le whaamangalonga. Amen. O le winga moni le nā, o le whaanoa noa, nai tala noa, i fwoi upu le nā. Amen. O lai tala noa mai, i le teimi tātou te. O lai tala noa mai, i le teimi tātou te anga salai, ina ua tātou iloa, whaanoa noa i o tātou tangata. Au alane e whaanoa noa ma e nofo ai, a ia e fia i sea, fwoi mai o i lātou umo e vala au i a te ia, e whaolaina i lātou. Just call on to him. Repent and call on to him. That's the good news. Amen. O le tala le leile mo tātou. Le fwoi mai Iesu, Amuia. Mena o whetoi, o le upu Amuia lei nei, man, o le te lei o lo na winga, e le mawhai o na tala ina. Excuse me. Ona o lea, o le manuia lea, o le na mana o i tangata o le whenginga tuwai. Na mana o i Isaia, na manga o i Kāvika, e o ia Mose, e Elia, Eliseia, o ai umalava le aupa ia i tua le whenginga tuwai, no lātou mana o le manuia lea. Le tangata o Salamo, a o whaamangalo ina ana anga sala, le na whai mai le tala tā vita, Amuia i lātou o e ua whaamangalo ina a lātou anga sala. Amen. Amuia oi, mahau, wai iai, o loo tātou whiola i le whenginga fōu, o tātou o lea ngā tupulanga whiriwhilia, o loo tātou wola i lea lofa tūnoa, tātou te le oola i le toa sā o lea tua. Lea lai tala noa Iesu i Amuia. Amuia o tau pe au tau whaanoa noa. A wai whaamawhanaina o tau. He's talking about when you repent. Pe a e la ngona lo salamo. Wa e whaanoa noa. Pa ua, mana tua le whaaliwinga le whaanoa noa i le whenginga tuwai o le anapongi. Lena whaanoa noa i le tam i iPhone. Ia tani elu. For mai na whaanoa noa i le lua se furu tasi aso. Talking about mourning or his fasting. O lai i te tonu la whaaliwinga whenga tuai, wha mai, o lai whaamaua lalo i lumo o lea tua. O lo whaanoa noa la, o lo whaamaua lalo le i lumo o lea tua. Amen. You are humbling yourself. You know you're a sinner. Ai whai mai la tala tuspa ia, Amuia la oi pe a whai te iloa sala mo, pe a whai te whaanoa noa wha pe nā ono le anga sala i sea, ua whaamangaloina.
E te moa, because God resists the proud, he gave grace to the humble. For mai a whai e te lela ngona la se whaanoa no I lo loto, ona wa e angasala. I don't know about you, but for me, o le teimi lava o te whai aise mea o te iloe le tusa man fina ngalo le atua, o te whaalonga tu lo loko, waka whaangoa ngoa. Why? Because wa uloa, wa o angasala I luma o le atua. And I know e tupu fo I te oi, wa o na wala ngona e lau tangata nei to tonu, wa yaile mea wa ese se ai lumo le atua. Fo mele tala tu spa ia, ai wala te nofo I lava, fo mai ia le atua. Ia, paua wakasasi fo ia, ma faa vai alis kerisiano. Ma Iesu, amu ia oi pe la ngona na. You know, o na wa ese se. E le I la ngona e atamu ma eva le la ngona le na. Ina ua latu le atua whai atu ia atamu, ai se awa e ai e la au, e le I whai mai atamu, wa o wanga sala I o luma, ai whai mai a atamu, o le whawhine na e au maia. Na te le I la ngona se wha maua lalo ma wha pe atu, wa o le ustai, a ua ia tuwa I le istangata. Na te le o la ngona, e le o mana o mia e le atua tātou e justify, o lai mana o mia e le atua tātou e repent. E le o mana o mia e le atua tātou e justify atu tātou pe tātou te whaapea to tātou e sao. Aia, o lo o mana o mia e le atua tātou I o tātou whaamaua lalo. Na whai atu fo ia Eva, e le I whaamaua lalo fo Eva ma whaapea atu, le atua ua o wangasala I o luma, aina. Whai mai, o le ngata na whaase mai e tau, na tautua I fo. Esa, e la tau te le I take responsibility, pe la te le I take responsibility o la uananga sala. To a tele fo o teimi o tātou o tangata, e o le tele o teimi tātou te se, pa tātou te le at meeting o tātou wanga sala. We always blame others, but us. Right? So, right? Tātou te tū wai uma I tangata. Ai tātou te le tua I ai tātou, that's pride. Tātou te le o langona I to tonu o tātou loto. Se wha noa po se wha maua lalo o tātou na se. E te tauna e wha loa ina o oilanga sala, ina uanga sala tā vita I lumo le tua, ina ua wha loa atu ai e le perofeta, ia lananga sala na whai, na to atuli tā vita mwhai mai, le atua, wa o wanga sala I o luma. Wa o wanga sala. Ina ua watu ia fo, ia perfeta whai atu ia saulo, ai se awa e o si al taulanga. E wha mai a saulo, wha mai o laua o tangata. Wa vai ku saulo o laua o kangaka, alu lo saulo o sir kaulanga. O nga wafiu e whaakari perfeka. E tinanga I lo o Iesu se, ina ua whai atu e la ona le atu, ala me wa e whai, me le tauna e whai, instead of whai mai, whaamalia mai ua uanga sala I lumo le atu, ai whai mai whai mai, o lau o kangaka, o la ume whai o lau o kangaka. Si, e tau ma whai e justify o ia sao, e ilanga point. Le atu, o sao. Amen. A whai o tātou wanga sala. I o tātou langona le whaanoa a e langona le whaanoa I lo loto ina ua ese se whaafetai I le atua ona e iai le taimi. Amen. E te le to e langona I le leo le na. Le whamertala tu spa ia ua whaapeona mafia I loto. E le tangata e se nei, e pepelo nei, nga o ngei ala e langonga I lea. E langona I le whaanoa nga e waka pepelo fo ngi aso. E te ua whaavai koe pepelo kai au. Se ia o lava inga a kore koru vai aso la lava fai wa fai mamasani. Wa le o toi langona loa la le leo le na. Wa le o toi langona la le wha noa nai le tei mua. Ona, o inala, e le o manuia la, e le o iela se Faa-Amuia ina. Aisea, on o laua mamao atu oi. Mai le teimi sa tauna e repentai. O te le o fai atu la whaapea e le o iese whaamangalonga. No, once te tauna I loa, sala mō loa, to e fo'i mai I lea, whaale leile lua mafutanga ma lea tua. Praise God. God is good and His mercy endureth forever. Amen. O lea tua, o lea lof, o lea mana o lea tua te fo'i mai. Amen. Hallelujah. E la ngona loa, sala mō loa. Amen.
Kevin, ai langona foi, sala moloa, ile hiso tātou e ato atua sa valinga, pa ia te tau ona tātou wanga inga iluma. Amen. Foi mai foi upu e lima, amu ia e anga malu, a wai fai mo la tou tofi o le nuu. Inward peace, po o le tangata fo i lea e, o lo o, ia anga malu, Foi mai e amu ia e anga malu a wai fai mo i la tou tofi o le nuu. Amen. O le tofi o le foi no le mea. O se mea lea na tō ina mai ato oi. I le mālo lao lea tua, e iai lo tofi. Mo tangata la tau te representinga Iesu. To ilo tangata anga malu. E iai fu kangaka anga malu. E kangaka anga malu whapea kangaka i loko mawalalo. No, o le file mu po le quiet fo ile le tautala. That doesn't mean o le anga malu. Amen. Nei, o la fo i o lo wanga malu ia po o lo winga tamali. Amen. Ia tahua ono lai te representinga le atua. Ai awana i se o whape o o file mo lo ko mawalalo ia wai mawhai ona e whape nai te le tautala ma ele o stanga tautala fo ile ma that doesn't mean on name, ona ia fo le te me wha maununga i lo roto. Amen. Ele o seanga malula o la fu wha maununga lo roto. Right? Ele kama ilenga fo le sisi kai mika ko e a fo. Let's move on ila lo i for vanga na anai fa manino mai level to spa ia mai amu ia yang malu a wifi mo la toto fil no fe pe ono amu ia e fia ai ma fia inu ile ami o tonu a wa e ma o ona ila to. Amen. A ele fia ai a ele fia inu ele ai fo ila se e te le ma ona ia pe fa malia ina oi i nei ai e New Zealand. I nei New Zealand, o le tele o taimi, e ka ke alu, e alango ka alu o ka ai, o ngalau o le keimi o le breakfast, e alango ka alu o ka lunch, o ngalau o ka le lunch, e ala fo ingo ka tina, o ngalau o fai le tina, o le tele o taimi, ta tele o fia ai. O le kele o keimi e au ka lako lau ai ka ngaka, ke e waka ai e koe maka ika. Ai ka kele o fia ai. Ele o langona so ta fia ai. A le walango ka ai. Langa lau o orke me ai ai. E ono tupu fo ile mea nai to tonu o tato e kalesia. E ele taimi foi. E ele taimi e alana e alu le lotu. Ono le taimi o le lotu. Right? Wala ona e alu le lotu. Ona o le taimi o le lotu. A e tele o alu i le lotu. Ono o lo fia ai. Amen. E tele o alu le lotu, ono o lo fialu sa ili le atua. E ala na alu le lotu, ia langa o le keimi o le loku. Langa ka alo le sifuru, ka alo le lua, ia o le keimi o le Bible Study skamo Kevin, ka le valu le keimi Bible Study, e ala na e sau, e tele o fia ai, a ona te sau ono le teimi pokalami, e le o tupu le atatou le kupu i le aku kama mla wanga. Ka kauri ka ko fia ai mo ia, le fia ai upo le atua, that's why le ala tatou mai lunga Bible Study. A le winga lana le tano, a fa me am ia la to e fia ai, a faile te fia ai i le atua, ma e ngā lala i le atua. Amen. Fa me fa atu muina la oi. Me fo ila le na e sa urtanga te lunga i o la fia fa longo ele o sa esu e masei pe sa esu ese me fi na wai o la sa o le loto e sa maia e sa fa longo my oh man that's really good a fa e se me fa longo mai ele tu sala o nga Kevin mala mali me ala te tolu nga ia ona tangolo na ia ave ese na mea ia ala focus ana ia le tua. Ese lai sao lai whaalongo ina ia maua se mea mai lea tua. E le o whaalongo ina ia whinau. Pe whaalongo i se isi winga le tala whea ngai. Amen. O lai whaalongo ina ia langona mai lea tua. Fa mai leo tala tuspa ia. Amu ia e fia aima fia feinu i le ami o tonu. A wae ma o ona i la tau. O te iloa. E le aso sa nofo ai. O ke fia o ke maka fo i mo meo tutupu i le tino ke riso i le lalolangi a toa matamata i persecution of the church matamata i meo lo tutupu i tala o lo ave solo e whaatau le au ki wisiano ma sa waino le kalesia o wa ai tu foi i tu tonu Afrika o Amerika niso atu no sole
le mata utia o le ngalua o le anganga o le atua. Tangata ufuru whioti to e whātutu mai o vāvenga na whaia e le atua. O mea uma, o atu fo isi kangaka whai mai, o vāvenga ngai whai mai ngai ku ngai, you know, lai whai metala tu spa ia o rea aso e ko kere kakang whaamalolo mai. No, awala apalai o furu whai upuna ia. Le o lai ngalue ngai kangaka la o lai ngalue le nganga o le atua. Amen. O la lai o lava ngai o ngā lea tua whaamalolo mai mawhai. Ha o aku fōi ia le whanau o laulangi, ma whanau o tangata. O atu fōi ia, o upu ia ma saua haina le tangata ma ave ei upu leanga ma tautua i mea leanga uma ono Iesu. A lai whaamalolo mai. Amen. Pei fōi la i o lau vaenga fōi le na whaamalolo i Iesu le mai i le aso saa. Ai ile sapati ai atu lo vanga mai e fa malo lo mai sapati me su fe mesiti kausi ko sapati por savali le mai amen amen o le ala tala no mai ile le ala tala no mai ile tua amen ta ua yo le mele tala no mai le tua i matau ma faile tua e fa matala mai amu ia e amu ia e fia ai ma fia feinu le ami o tonu a wae ma ona i la tou ala no tala no ia Afrika matunu ia o tangata ia ta tou nei New Zealand ia ma tou ia fa pia fo le mena tou te no foi sa po fia lava le tunu i o fo le ma tou no i vai lo le ma farsa sai la lo kwa le wala i le ma o penga le lima mingu ke sa vali le ma farsa kuso o farsa la i la lo kwa e ma kwa le sa vali ia ma kwale anu o farsa ko kikia moi ko ngol farsa ai le anu lotu asia ele ofia ai ele ofia inu ile tua amen mo ka faia fo ngalo ka lai fo ali ki me ki ngal farsa le ko ka le fialo ya the church just down the road ai le ma fainga lu ka vale leisi ale ma mau yo night club ai alu ka vale leisi le misi post for le post ko nga ele misi ai ale ma mau me alu ma le farsa just down the road ele alu ya Ese ele o ngā lala i le tua. Amen. O mo meo facts, o mo meo le tupu. Fuma isi, Kevin, au ke whaamasino, o te leo whaamasino, o le whaamatala atu mea le tupu. Yeah. O whaia fo. Ai, e auna tātou au mai, ai se ona ele o ngā lala i le tua. Tangata la ia Afrika ma tangata nei, lea malolo mautova ai atu fo lele fa malolo nga le atu auto wo e ata na to fa sa o vai ngo tau tinonga o nei o tangata nei lima i tu lai sava vali ai a fai o le lotu lai fai le si tu o tangata linka vali they walk for 5 hours e o le mea la i fa malolo nga o mana sava vali na to atu to tu le aso a to fa fo le la Whaatali e nā, o la lawe whaatali te me whaamalolonga. Wa, they are really hungry. Wa matua i lato mana o mi ale atua. O le mea fo ilale nā tātou te wa ai le result. Mea fo nā te wa ai e ua whaatutu ina mai tangata o e uoti, mai e wa ai le ngalue o le atua. O mai miracles after miracles, I'm telling you, o limo tangata na le ai wato e whaatupu, o vai na le ai wato e whaatupu, o tangata na tau waso na whanau, me tau waso, o laua pupula, ai se ala le mele tupu o tono tātou e kalesia. Because we are not hungry. Tātou te le o fia ai, ma fia feinu i le ami o tonu a le atua. Amen. O le taimi lave te fia ai, I'm telling you, e tupu, e ilo uso matua i Samoa. Sa tupu ai le mele, I think o te le ilo le mea le ngole, i pingi, i fai ngoe ko inga Samoa, i mai Samoa, hoi fua mai o matolea. Sa ila le matolea, ia po le mea ngā le peise poi o, fo i le oso i lalo le vai, o lau kamara, kua le mawhai anga sa vali. Na uso le kwa le mawhai anga sa vali, le mawhai ona alu e afo, sa vali, e o ase kūrunga sa vakusi puki, po sa vali, alu le singo fua, le mawhai. Na ila le maftanga le autala vau mo ke riso na whai i lunga atu la na vatu ai le, sa a vatu ai ia le meo le, blokalame le ale afut ale autala vau mo ke riso na whai ai. Na la unga le se tasi au na le tua ina, ai te iwa ila ukama lea whamai e kiau. Wala ukara la ukama kua kia mai kilo ali i keve.
Ga, mai o hau ke fia halu nunga o le mea lai, i le mafukanga lai fai. Faku, ngai le whawhenga e runga ki ngaro vai. Fo mai o ke karikong. O le kaimi au ke o nunga o ho malo lo lo. Sora kala le ala uka marenga fa mai ke ai o hau le la ki nga inga ka I o kusa o fiko ki kia luas fulmi ngu ke le mamao le mea le la fai. Kusa la o le au mai ai ki ala uka ma. Ai pe o au la le fa mo la uka ma ka ia nga ia le mamao le I lo ma fo fau la ai seli. Pe ai fa ali seki ki le fo ia fika le mea ka fa e kala ngoa mai ai. Si o kango kwa ka per conversation ale. Sorry guys. Alu lola yo whainga malanga. Ina ua alu le whainga malanga lea ma o mala ukama le. Ua ma o I lungo le. Ua ma o I lungo le ole mea le whai ai ia le ngaruenga le. Ala utarum ke ruso. Le ala ka I ala ukama le me whainga savati. Ole mea mali e. Ole taimi ana matau nu oi oile I ole whale. Matua oile nga ka I kua I vo le kaurungo o. O le kaimianga mā o ai I o I le whale le sa whai ai le whale iena whai ai le mafukanga. O le taimi fo I le nā ngā. O vai o kunga. Wakalaku ala wala o kama kui lalo. Pei ai le ia. Pei ai le ui se mea. Wa malo lo. O le ala ufaliu mela o kama ikia fuma. Soli. Vai lo vai vo le lo whainga o kū lalo. La wa kū ka malo fo vivi I ma kū lunga. Fo le mwhelo wa I fo le ku so lenga o ka ia kua I le luas fulmi. Ke lenga o ka kua I. O kau eku vo le mawhawha kula o kama vo le. E nganga oi o kū ro mala o kama I lo o mawhau lo. Pe kau pepelo e la o kama soli. Pe o lenga Faa-Amuia la o kama o ke amoa menga I. O ke ka ia menga I le mamao le ngi. A lenga nga o me I ma losi lo Ai o inana o loa ai na tau no wale mena tau tino fo mai o le taimi o ki o lunga o malo lo true story o le tangata la sa fia ai ma fia inu o la fo ina tau tino pe o tau tino fine fo le mai tau la vole tu pa le ofo Iesu te pa ai o malo lo la o lo so matua la le ele o le me mali ele os kanga ka fo le ke va ai ko anga le lo Ola uolo uso makua le ai kama ngai o ngala sunga fua o ngala solua o ngala soluru inga uafa inga lola whainga malanga la kama e vai le ai nga o Iesu ke loa ka kalole po ka kalole o nga kongor po ka kalole au kai au o udia fiafi kwa ko anga sia wa le mafaya nga savadi kama voi le ke vai e kunga usa amingo I le e o kama ki ke kami fo au kafa wa makua inga yo ia le vai fo le pele ata pa ia le vai fo le o le nga mga omia inga uang mga omia la le atua wa ngau fo mai Kevin kau o le kaimi o ka kau o malo lo ioi kusa fa kuanga ia aki nga inga ko isi Al mea lai mali nga ma o kwa malo lo mala utama that's a true story I say o le nga lala o le fia ai ma fia inu mo fa apea la uia la sala mo lo nga mala ukama ya ko sa fo la ukama ko fai fo al mala ya la wa shaki la ukama ke vingi la fa lo inga mo ya la ko anga lo fa mo ya Iesu ko foi me foi la ukama ko sa fa ko fai nga me masangi nga fai e wa for ko ke fa nga ka ko e ka ko ke fia ka ko ke mga omia le tua ke me mga omia ai mo foi fa mga le tua ka ko fai men ka ko fai enga ke milan ngi mo kuwa sek ya la ukama ukala ngo kuai ku se nga Iesu wan me la ukala ngo mai ia foi yo so tua vi ele tua fa mata tu spia Amuia e fia ai ma fia feinu ile a mio tonu a wai ma ona ila to o e fia ai ile tua o e fia inu I manuia o le tua si akilo tangata amen fa mai foi upue fitu Amuia e alofa atu a wai alofa ina mai ila to o le upu le tonu I alofa lea o le mercy o le whamatala ina o le mercy to te loa le whaata o tō lai tala noa le tuspa ia I le tupu na ia whaamanga loa le anga sala o le aita lafu ale au auna. Ai te walu watu le au auna o le tangata o la sano no I le au auna. Ua le whaamanga loina e le au auna. Le tangata la sa tango la no tupe te ia pinga o se furukala e sango ngoi.
Malana ai tā lafu e 4 miliona le sa whaamangalo e le tupu. Le wa umana whaamangalo le tupu lana ai tā lafu, ai wana le whaamangalo ina le sifuru tā la sa O le mercy, o le tangata wana whaamangalonga po ua ia lofa atu i le tangata le la. Ona o lena iei le tangata sa lofa mai a te ia. O e mo mele winga o le whai upure tau whamatala atua. Ona o le alofa o le atua ia Kevin ma whaamangalo anga sala Kevin. O le mea lale na a se le tangata. A se le tangata. Po ai se ia Kevin, e tatau ona whaamangalo e Kevin, tatau na alofa iei Kevin, ai sea, ona o le atua na alofa mai ia Kevin ma whaamangalo Kevin. That's mercy. Wo o le tau I masui atu. Ai sea, ona ele I tau I masui mai le atua ia te au. O lea lau o alofa atu. La tala noa la tuspa ia, fo mai amuia lea, alofa atu, a wā e alofa ina I lātou. Ai sea, ele ngata ele o tala noa tele I le alofa mai o ai. O le tangata. Le toi alofa me o lisi a oi. Warko o kero ka ngaka ke alofa kua, ele koe alofa mai a oi, right? Yeah, ele o tala noa tele alfa I upuna I le alofa me o tangata. O lai tala noa I le alofa mai o le atua. Lai Faa-Amuia ele tuspa ia. Mai amu ia oi pea e alofa atu, wai alofa ina oi. O lau to e alofa ngia oi le atua sea, because na alofa atu le atua ia te oi, a lau e whaalia le alofa leo le atua le istangata, wa e whaamangalo sea, lafo we wa aifo oi, o le te le i o siau wanga sala, na whaamangalo le atua, le lau e alofa atu, wa e whaamangalonga le istangata, ona na whaamangalo oi le atua, that's mercy. Le alo lau foi mai, amu ia la oi, a wa alofa ngia foi oi. Amen. E alofa ngia oi le atua, a feite manao I alofangia o ele atua, ia e alofa atu I le istangata. Malea, whaamangalo ni me se ai, si whaamangalo siau ko olua. Whaamangalo siau whangau. Amen. Whaamangalo ia. Amen. Move on. Whaamangalo, tu I le atua, whaamangalo. Ai sea, ia e alofa atu. Alofa. O le alofa I whaamangalo. Amen. O le alofa o le atua na whaamangalo I tātou. Hallelujah. Mai fai upa valu amu ia e loto mama a wala tau te ilo atu le atua. Amen. Amu ia e loto mama a wala tau te ilo atu le atua. Fai mai le tala tu sia ngaruenga. O loo tala no ai paulo loto mama lua fa mal sifuru ono. Fai mai le fai upu an ngaruenga le lua fa fai upu sifuru ono. O le mea lea o te tau mawhai ai au, ina ia maua e au le loto fuatia ifo e le lei I le atua a toa matangata e le au noa. O le nau ta ingo le apostolo Paulo, ia mamalo na loto fuatia ifo I le va o ia ma le atua, ma le va o ia matangata. O le mele tau o lea, tau o le loto mama, o lea, ia mama oe le va o oe ma le atua, ma le va o oe ma le istangata. Lea fo ia nau ele apostolo fo mai, o le melea o te tau mawhai ai au ina ia maua e au le loto fuatia ifo e le lei I le atua atoa matangata I le au noa. Le ise me ti ngā I le loto le apostolo I isi tangata. A fai o iaise me o lai wa isi o fai kau kuskusi ngā Paulo o isi taimi o lai fai mai sa o a Paulo tau mai le mea se. O le alofa lai ala ina tau. Ele o fai ala o ese la le alofa fa le atua. Ese le alofa fo le fai le to telu tangata sa moa. E ile to ngā alofa fo ile fai tātou. E sasa tātou whānau fo mai la ia. Hela ngā sasa o le alofa. O kau masalusalo ala ona e ile tamai titi na fai na sa faifa pena elon tama sasa elon tama fo mai elsan ela nga sasa o le alofa fo mai tala alona tali elon tama. Dad, I don't want you to love me. Te le mana o ya te o te alofa ya te o sia ana ti ngalo alofa. Your love is painful. That's really hurt. O le alofa whaatanga, o le ti ngā ia sea, wha mai langa o sasa o le alofa. E ile sasa I le anga sala,
E le sasa i le mese o mono tala no le ngā vaenga. Ai o le alofa o le atua. Amen. Ia mama oi. Afo le mele tana mo la fo apostolo ifo o le mele o te tau mawhai ai ina ia maua e au le loto fuatia ifo e le lei i le atua a toa matangata e le au noa. O le mama o le va o le atua o oe ma le atua ma le va o oe ma le tangata. Amen. O lo alofa i le atua ma lo alofa i le tangata. Amen. E reflect uma mea uma ia te oi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O le mea le nai ala i ona tāhua. Hallelujah. Tāhua i o le vaenga lea o le loto mama. Aisea, ono o ie te iloa i le atua. Hallelujah. A le mamalo loto, e te le iloa le atua. Fate ta inga. To telo istemi foi lele e afo, to telo tangata. E afoi. E palapala o la to loto le upu tu sa o le upu le tata te whaongaina. O to telo tangata e palapala o la to loto. Ele ngata ita ile istangata, to ita ile istangata. La to te le iloa le fina ngalo le atua. E fiu e sa ili le fina ngalo le atua. La to te le iloa. E whaapongi sa ino la to matasea. Ona so o se taimi lava e te ti ngā ile istangata. O le almea le tupu. I to tonu o lo tangata. Ua leo mama. O le leo la le mea le na, that's a voice. Te ilo me o lo wita. O le leo. O le leo le na o le anganga, o lo waita le anganga. So, o mea uma na o leo, a ola na ti ngā lo loto, pe ete loto le anga ise isi. Pe fualo loto, o le leo le mea le na, e te fiu e te sa ili le atua, e le la ngona e oe le atua, le anga lai ti ngā lo loto. E te le o la ngona na le atua, na o le leo o le ti ngā lai te la ngona. E sau lo tangata na whaitau le tusipa ia, e whaitau mai le loto ti ngā. O tau vai le tangata e whaitau le tusipa ia mai le loto ti ngā. E sau le whaaliu ingo tusipa ia e whaamasino, e sau le whaaliu ingo tusipa ia, wa whaonga mau o le tusipa ia e whaasanga taua i le istangata. Fua mai, ia o vai, fua mai kusipa ia whaapea, ua whetau wai. O laua au mai mau o tusipa ia e fasi o te ile isi anganga. Wa se la le whaaliu esea, langa lai whaaliu ma le tusipa ia le ti ngā o le loto. O lai au, e le o langona o le atua, e au mai le upu mai le alofa. Amen. It come out of love. Love. O le alofa i o le atua. O la ina maua lalo mamalo loto. Fai aku ia ke oi. Le aise fai upor kusipa ia ke fai kaua kua ia ke le langonga whikalai me o le atua. Any verse. So se upua. Teimia te fai tau kua kusipa ia. Eva ai le sau. Ka kala uma mai le atua mea uma. Faali mai winga o le fai upu ma le fai upo sea. E oi upo sea. Ngai mamalo loko. Nasea, ke le mamalo le loto oi le va o oi malo uso, ma le va o oi ma le atua. So se keimi ala e te whaitau ar tuspa ia, e te langona le tala noa ma le whetalai me o le atua, i le nafo i upo aisea, o na lai mamalo loto. I le eima se isi leo o iei totonu, e leo iei se leo le tinga, e leo iei se leo le fua, wana o le leo o le alofa i le atua, ma le alofa i tangata. O le alofa tangata, le no whamatala atunga, e ti ngā le alofa wha le tino tangata, e sasalana whanau, whamaile o le atali o le stamaloa, Dad, I don't want your love. Don't love me, because your love is too painful. Ia, au tātou lua whai le alofa o le atua, e le painful la le alofa o le atua. E le ti ngā le alofa o le atua, o le wa ti ngā tangata, le mi tausan, ke loa ngō lai kiki mai asola, fuenge ia o ele au le ka ua ka masangi fuenga ele o lo tina o sola o le fia ile atua mo ia lo le fia ile atua o ngor kanga kanga representing ale atua i lo olanga fu ke lo mako ima se tu lo yo o fanga au fu ile mako ima le per fanga au lo pa kua e o mu me la au true story. Le fuenga o la aso fu le pe ale mo pe por lo ka meki melenge mo wika ala ile atua mo wika ile atua isa o no tangata no look apa ile atua o le ti nga yo la to alofa their love is too painful o le alofa o le atua le o mau al tu spaia
o le alofa pito I sili leona matautia, e le mawhai e upo na whaamatala. Amen. O le alofa I o le atua. He is love, man. Full of love. I'm telling you, e mawhai ono o whaamatala, tala atu, le alofa, o te mita I le alofa leo lo watua. Ia te o sea, ono le alofa o le tangata, o le ti ngā I o le alofa o le tangata, a o le alofa wha le atua, o le matautia I o le alofa o le atua. God loves you. Amen. Tato atu I tua tato tu sia mata I hau ili pea ele. You guys all right? Maua mai se vaenga o tala noa tua I le nganga o le atua wana, ema maa umo tato loto, la tato te la ngona ala tala noa tua le atua. Amen. Praise God. Fa mai lo la ia. Amuia e loto mama a wala tau te iloa atu le atua, o le mama o lo loto, te iloa atu ai le atua. Kile o va aila le atua I o mata. You see God because He is the Word. A e va aila I le atua fo mai o Iesu o I o le upu, o lo I loa la o le atua, o lo I loa le o le upu. Wai fo mai e fai mata ai le pupula, e faitalinga ai le whaalongo. I le langona. Amen. Tangata na lalangi a o oe mama le loto e whai o tātou mata, tātou te pupula, tātou te iloa, tātou whai fo italinga, tātou te whaalongo ina le feta lai mai o le atua. Praise God. Whai upo e valu, whai upo e iwa. Amuia e whaatupuina le file mu a wae tā ua I lātou o ata lii o le atua. Amen. Peacemaker. Hallelujah. Malia ia lo loto. Malia ia lo loto. Malia ia ia sa o oi ia. Okay, ia o kom fai kau sit file mu. Amu ia e tausi le file mu. Be the first one to apologize. A vea o se isi e tausia le file mu. O le a fo I le te tele ato nisi. A vea o se isi e whaatupua le file mu. Ia e iloa o oio le atali o le atua. Aua le a vea o masesi e whaakupua le vevesi. Ioi, whaakupua ngi fi ngaunga I lunga o Facebook. Awangi a vea o masesi e ke kukua se afi I lunga o Facebook. Va e nuangi au post fo lele ke iloa, controversial fo lele, e te le o manatu I le isi tangata. You know, actually for mai, o lo wa mangaku. O leo ke, you know, o lo wa ya tatau. Fa mai tala tu spa ia ele o toi pule o ia te oi a o ke riso wa ola ia te oi a ola la ke riso ia te oi ele kawala o lo mangaku e kango faari lo mangaku no fa longo ile nganga pa ia o le ase me feta life mai o I love tautala ia tautala o ia fiongo pa ia le tu mai le faari o mangaku ola wa Facebook ma mele ngi. It's true, it's your Facebook lona winga la ele o vea la le tu mo fa ola. Mau tu ai sea ono I lātou e whaatupuina le file mu. E ro I lākou e ki nganga vai a kunga lai vesi la kungu. A la fu e whaopopo fu I malanga ku kuawhia a. La fu e luaku mai a e le o oe lao sea. Le ala e le o la vea la o foi upu lea. Fu mei amu I e whaatupuina le file mu. A wai tā ua I lātou wa tali o le atua. E le o oe la sea kali o le atua. Ongo la kali o le atua. E whaakupua le file mu. Amen. Ona fia faisi au singa au post, ai se me vi I le tua. Ma ai se me vi I le tua. Ua le fai se me le vi I le tua, ma vesi tangata I lungo Facebook, ona o le tūlanga o le a, e te le o whaatupua le fi le mu. Ona ala langa I le whanau le tua, amene ma amene. Fai mai le fai upa se fulu, amu ia e sa waina ono le amio tonu, a wai o la tau le malo le langi. Amen. Amu ia o tau pe ala tau upuleanga ma whasawa ia te o tau malatou tua ina pepela o tau I meleanga uma ono o au. Ia o tau oli ma fia lava. A wā o le langi no o tau tau e tele. A wā na whaapea o na lātou whaasawa I perfeto e na mua ia te o tau. O lo fia I le foi upulea I sea. O ngore kele o kaimi. Wa makua I o ka, kele o ka la fu ia o upuleanga. O upu fu e tangata fu ia fai mai aka ikai. I le tau mawhai e launga atu le upulea tua. Amen. E ka ke fia la moka oli. O ele o aula e fai mai ai. A faina o tau tala ono o le finangalo o le atua mo o faalia se a fionga le atua ai fai tio ina a ule na vaenga. Faa masino le atua.
Amen. Me la ngaka ke ori. Ke le pole ala ka ika ia wala ya. Le tua la sisila fo fonga le tua. Ia mamalo ta ia loto. Ni nga ka ke le ki nga kala ka ngaka vole foi mai. O lo waka iloa. O le kele yo ka ngasala fa manga le tua yo ka lo fo fu nga iska ngaka. Pe nga mata to. Amen. Foi mai lo la yo foi upule ila loifo. Su tolu fa solo ila fu mai. O tou le utala no ya tātou I whaatai po o so o Iesu, o outou o le māsima o le lalolangi outou. Ai a whai e mā ngalo le māsima, pese a se mea Faa-Amuia. E le ai se mea toi au ngā ai, na ona la fua ina I whafo masoli e tangata. O outou o le malama o le lalolangi outou, e le mawhai ona lilo le ai ua tū I Luga Ole Mauga. La tau te le tutu ina fo I le la mepa I le tuu ai I lalo le mea e fua I saito. Ai tuu I lunga lava o le tuu ngā la mepa, ia pupula atu ai I ye o I le Faa-Amuia. Ia whaapea o na pupula atu lo o tau malama I luma o tangata. Ina ia la tau I loa la o tau wahami o le lei, la tau te vivi I atu ai I lo o tau tamaha o I le langi. Ia avea oio se isi a o maitau mai le lalo langi. O laivi vi I le atua ono lea o winga te whaalia. O oio se tangata te tausi le fi le mu, e te hanga malu, o oio le tangata te ilo, o oio le tangata anga sala, wa e whaamaua lalo I lumo le atua, o lea lai Faa-Amuia ele tuspa ia. A ua iai se isi wa sawa ina oio ono o lau wa mio tonu, a ua te hita, fia ma ori, a wa o loo I le langi loto tau I tele. O oio le masima, o hau le masima, a ua nge I ngalo le masima, wa ele e iso na o ngā. O oio le malama o le lalolangi, o hau le malama o le lalolangi, e ala I le malama mai a ke riso. Ia Faa-Amuia le atua, ila na upu le nei tu la, wa whaapeona tātou tala noa ma whaamalo si au ma toi whafangu ma toi whafanga ina I o tātou wanganga, ina I o tātou maua manuia o le atua. Wa umona tāpena ina mo I tātou. Faa-Amuia le atua, I le mafuta mai o si tātou watunu. Ia so se mea lava, I Faa-Amuia foi, I whiau mga aruenga o le neiva Iesu, a o le upu Faa-Amuia po le launga Faa-Amuia le nā le atua. Ia na tātou tatanoa I nei, e le I umana tātou tatanoa I, o le whako a kako varuvalua lunga o le a surface o le afoi, o le launga Faa-Amuia Iesu, ai o le loloto ia o le a. O le alofa o le atua, whaaftai I le atua, o ia whailoa lona whina ngalo mo I tātou, Faa-Amuia le atua I a tātou umalava, I le neiva Iesu le atua whaaftai, I lau upu na e fola, ma e la unga ina foi, ma whaonga ina foi lo tangata o se mea whainga luenga, whetalai e I la ua fio, ia ma whaatu sa o loto lau whanau wa vavai e se ina o so o ia te oi ke riso, amu ia I la tau, o e loto ma walalo, o e mātitiva I le anganga, o e la tau te iloa, o e le atua, Faa-Amuia fo I la ua fio tama, ia te I la tau o e ua whaanono ino o la tau langono o la tau tangatanga sala, au wa whaamanga loina o mātou mga satama. Vi ia la ua fio, a lofangia e la ua fio le neiva Iesu I whiau mga aruenga si o mātou watunu. Tu ina atu I la ua fio Samoa, mo mātou taitai, tama, wala au atu I a te oi, whaia lo fina ngalo, ai awa lava tama o se loto o mātou tangata. Te talo I la ua fio ia e pui malu Samoa, ini leanga o le lumanai, pe a whaita mā o loo whaapeona, a fuafua mai lea li o le nei lalo langi e whaapeona whaaleanga ina, si o mātou watunu I ni suinga, tama, ta talo I la ua fio ta pena ina e la ua fio ni tai, manisi o e mā ta tau ia te oe, e whaapea ona filifilia e la ua fio pe ona e filifili o tāvita, e le o le vainga I le tino, aina filifili mai I le loto tama, ia whaapea ona e filifilia ni tai o no mātou watunu, filifili mai o lātou loto, o e mā ta tau ia te oe, ma fia tautua moni e whaamalia ina oe, ma whaia lea mi o tonu, ina ia o lātou I loa, o oe o lea tua, o le whaia lea lofa, e whaia lea mi o tonu, ma le whaamasinonga I le lalolangi, Faa-Amuia oe lo mātou watua, I le neiva Iesu, ono le suafo o Iesu ke riso o le mamala au atu ai nei,
Amene ma amene. Mi ia le tua nei afia nei tula fa aftai foi e sio tatou ainga ia ke riso ia male avanoa foi wa e fa avanoina ia e te mafuta mai ai lunga le tatou a Sauniga Lotu ile nei foi tula tatou toi feilo ai le aso lua i le tatou a onga tu spa ia mo te nei o Kevin Ruiva le nei a lofa tele mo o tau fa soifua ia.